teˇ geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 17, kaˉ naˉ ehˉ 48 te leh 51. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ ve 17, kaˉ naˉ ehˉ 48 te leh 51 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Gawˇliˇyaꞈ lehˬ Daˍviˆ geh laˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Daˍviˆ yawˇ geh g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve miˉ chaw hk'aw haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hkaˆ yuˬ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ hpehˇ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ oˇ ve Gawˇliˇyaꞈ ve naˍ k'aˍ pui htaꞈ heuˆ leh, Gawˇliˇyaꞈ lehˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo paiˍ ve yoˬ. Daˍviˆ lehˬ, aˉ htaw maˇ cawˬ hawˉ ma htaꞈ yehˇ leh, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ Gawˇliˇyaꞈ geh g'uiˇ k'ai leh, yawˇ awˬ hk'oˆ lo taˆ huˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Gawˇliˇyaꞈ pfuhˇ taˍ ve aˉ htaw htaꞈ g'awˬ tawˆ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh hk'aw hk'e awˬ lawn lonˉ teh taˍ le k'oˆ k'o, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve le, shaˍ taˇ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve htawˇ kaꞈ, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ hk'e k'o, miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ k'awꞈ ji teˇ taw teˇ hpaˍ hpaˍ miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ suh ve htaꞈ pa taw maˇ k'awˇ ve yehˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ k'awˇ ve, yaˇ ehˉ ceh k'awˇ ve, yehˬ k'a chi hk'e ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a kaˇ jaw taˍ ve yoˬ le. Peuˬ k'o, chi hk'awꞈ paˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ ma lonˉ k'o k'awꞈ nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ g'a hpfuhˇ-oˬ hehˉ, maˇ g'a moˍ hehˉ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maꞈ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e awˬ tcuhˉ ceh leh laꞈ tcuh laꞈ haˉ gaˬ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui nyi ve k'o, ponˬ k'ai maˇ g'a-o leh hk'e, dawˇ maˇ tawˆ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ hto piˇ lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw leh G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chaw, ngaˬ hui ve dawˇ taˍ ve dawˇ hk'aˇ leh yaꞈ k'aw aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ naˉ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e, ngaˬ hui tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, ponˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ jaw ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai peuˬ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e g'a kaˇ jaw leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn teˇ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lehˬ Daˍviˆ ehˉ awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ g'a le k'oˆ k'o, i jaˇ ve leh uiˍ jaˇ ve htaꞈ yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ, yaˇ ehˉ kaꞈ shiˍ ve le chi ve awˬ lawn htaꞈ. Aˬ ma pa taw le k'o, Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Daˍviˆ k'oˆ laˇ k'o, chi neˇ k'oˆ leh te nyi mawˬ ve naˉ, ngaˬ hui chi hk'e le ve nyi mawˬ kuiˬ Liꞈ hpu taw chi htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ lehˬ uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ taˍ ve, g'aw jaw ve, kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw, Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e Gawˇliˇyaꞈ awˬ lawn kaꞈ maˇ heˆ le. Daˍviˆ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aw hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ponˬ k'ai g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ geh cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ chaw lonˉ chi htaꞈ yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve nyi ma chi hk'aw hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn lonˉ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e, Daˍviˆ chi awˬ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh maˇ nyi mawˬ. G'uiˬsha ve nyi mawˬ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ leh yawˇ nyi mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ hk'aˇ k'o lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve lehˬ chaw ca bawˆ maˇ g'a, awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve, yawˇ aꞈ g'aˇ paˍ lehˬ maˇ cawˬ tehꞈ nyi mawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi awˬ hk'e Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hk'e te nyi mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw tehꞈ yawˇ nyi mawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi mawˬ hk'aˇ chi a yeˆ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, oˇ maˇ te g'a taˍ awˬ lawn, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ k'o lehˬ, leuˉ leh haˍ ve awˬ ceuˬ chi uiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ leh G'uiˬsha hpawˇ chehˇ leh ngaˬ hui haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hk'e g'a te ဖြေရှင်း tuˬ le, k'awꞈ hk'e g'a te tawˍ daꞈ tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e i k'ai ve, yaw k'ai ve, mehˉ k'ai ve maˇ heˆ htawˇ kaꞈ, i k'ai yaw k'ai ve k'oˆ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve nyi mawˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve uiˍ ve aˉ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ puiˉ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi mawˬ ve, yawˇ dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 34 leh 36 awˬ hk'aw lo, ponˬ taˍ ve awˬ yanˇ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ peˍ nyiˉ leh hk'e g'a taˇ jaw ve le. Teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a taˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Chaw chi chaw hpehꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ chi hpaˇ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te maˇ g'a tuˬ le le, yawˇ nyi ma hk'aw. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ taˉ peuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ mawˬ tuˬ chi awˬ hk'e a yeˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e kawˆ leh hk'e hpaw tuˬ dawˇ puiˉ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, peuˬ taˉ htaˇ yawˇ g'aˇ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˉ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ haˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ peuˬ taˉ htaˇ G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve, ga laˇ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Gawˇliˇyaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lehˬ, uiˍ jaˇ ve yawˇ hui ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, aˉ htaw lonˉ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ca taˆ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ ehˉ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˇ geh hawˉ ma leh haˉ pui shiˍ ehˉ chi cawˬ ve. Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ ca tawˍ daꞈ e htaˇ, yawˇ htaꞈ veuꞈ k'aˉ teˇ hpaˍ pa piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ veuꞈ maˇ g'a le. Uiˍ jaˇ heh jaˇ. Chi pa taw yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve tanˬ maˬ, aˬ g'uˇ awˬ sha le tanˬ maˬ veuꞈ k'aˇ, teˇ nyi le le veuꞈ meuˍ veuꞈ jaw ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ tawˍ daꞈ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve htaˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a piˇ laˇ chehˇ le. A shu yawˇ geh cawˬ ve cheuˬ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ yeˇ puiˉ tuˬ, a shu yawˇ geh aˬ htoꞈ ma cawˬ ve htaꞈ hk'a lehˬ shiˍ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui haˍ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi mawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. K'oˆ ve htaꞈ naˍ baꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui yonˍ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ uiˍ k'o hk'e ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ geh cawˬ k'o kaꞈ, hk'aw kaꞈ jiˆ k'ai g'a ve k'oˆ ve le. Daˍviˆ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon lehˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ca dawˇ nyi k'o, chaw yaˇ ehˉ leh chaw lonˉ mawˬ daꞈ ve, a shu g'aˇ tuˬ le k'oˆ k'o, chaw lonˉ lehˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chaw maˇ awˬ ve dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Daˍviˆ chi yawˇ maˇ hpfuhˆ k'oꞈ e. Yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ taˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ leh g'a tawˍ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ, ca te maˇ g'a, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e hpehꞈ g'a ve, te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Gawˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ shuˍ uiˍ jaˇ ve, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw miˬ lawn maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve, Daˍviˆ geh lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ daꞈ, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'o lehˬ, paiˍ tuˬ yoˬ, sho k'ai tuˬ yoˬ, awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ yoˬ, haˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ taˉ peuˬ ve aˉ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hkui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ, haˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ piˇ-a veuˬ. Haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve aꞈ kehˉ, haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ gaˬ laꞈ g'aˇ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, Gawˇliˇyaꞈ leh Daˍviˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ yawˇ nyi ma k'awꞈ hk'e te taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yawˇ geh lo g'a mawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, haˍ ve htaꞈ k'awꞈ te ponˬ k'ai g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Daˍviˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ g'aˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ taˉ peuˬ, g'a na yuˬ taˉ peuˬ. Daˍviˆ geh lo cawˬ ve yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ i jaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ nyi mawˬ ve, nyi ma nyi mawˬ hk'aˇ leh nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi mawˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ teˇ hpaˍ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh tawˍ daꞈ hk'aˬ g'aˇ ve, g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ ve tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ma htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh chi hk'e chehˇ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ.